En dan is it klinkende klear hjerst, mar dat hienen we ek al oankondige. Ja, en it past ek wol by de tiid fan it jier, mar it is wennen nei sa'n simmerperioade. En de kommende dagen, it wurdt gewoan kâld en it wurdt in rûge nacht en it wurdt in ja, nacht mei fol lawaai. No, lit ik mar begjinne mei de jûntiid en de nacht. Fanút it westen wei stadichoan mear en mear buien. En dat binne pittige buien mei kâns op swiere wynstjitten, mei kâns op hagel, mei kâns op tonger. En dêrtuskentroch noch in pear opklearrings. En de meast aktive buien letter jûn en fannacht. En de temperatueren fannacht 8 oant 11 graden. En dan komt dy wyn der noch by, dy stoarmige wyn, krêft sân oant 8 út it westen oant noardwesten wei. Dy kin yn it Waadgebiet ek noch wolris miskien even de krêft njoggen berikke. Dan sette we troch nei moarn. Moarnier ha we noch altyd dy buien mei kâns op tonger, mei kâns op hagel, mei kâns op wynstjitten. Swiere wynstjitten jildt ek noch foar in part fan de middei en dat nim ik stoarmbuien. En fierders de sinne der letter yn de middei wat mear by, mar de temperatueren somme der by de 14 graden hinne en dan mei de jas wol ticht. Ja, de wyn, krêftich oant hurd, stoarmich yn it Waadgebiet en dy komt út it noardwesten wei. En dan geane we troch nei de jûntiid, dan is it even wat better, even wat rêstiger, even wat drûger en yn de nacht al wer mear bewolking. En dan sette we troch nei it foarútsjoch. Sneon, snein en moandei trije dagen op in rychje mei rein, rein, lichte rein, soms even in drûge perioade, foaral ek sneontemiddei. En de temperatueren, op sneon is it kâld. Ja, dan mei dy jas ek wol oan en ticht en waarm klaaie, 13 graden. Op snein en moandei sa'n 16 graden en de wyn siket wat mear it westen oant súdwesten op letter, mar bliuwt meastentiids krêftich. En sa is it hjerst en sa bliuwt it foarlopich hjerst, wurdt it in wiete boel. En in warskôging foar it ferkear, hâld rekkening mei swiere wynstjitten, hâld rekkening mei min sicht yn buien en we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.